Kua rongo koe mo te āwhio mārama. E rite ana te kōrerohia mo te rā. Ka pā mai tēnei āhua i nā hāhaka te iri mai o te rā ki te rangi. E ai ki te Māori, he kurahau awatea tēnei. Kia kitea, he maha tāna i whakapono ai mo tēnei āhua. Ki te mārama ngā tai o te kurahau awatea, e whakatata mai ana te āwhā. Ki te rehurehu ngā tai, ka kia kai tawhitino atu te āwhā. He mea nui te kurahau awatea i ngā haerenga i te moana tuauriuri. I tere a whātonga, tētahi tipuna Māori rangatira, atu i rangi Ātea ki Tahiti. I te unga atu, ka kitea tahitia te kurahau awatea me te kurahaupo. I pēnei ai, kia mōhio ai o na hoa i rangi Ātea, kua ūpai atu ia ki Tahiti. Ka kia te ngaromanga o te rā, ko te rā kūtia. O te whakaputanga tēnei, o te whakaekea o te rā e whiro me ētahi atu tipua. Ko whiro te atua o te pōau tinitini, o te pōuri, o tā rātau, o tāna apataki, ko te whakawhiu i te tangata ki te mate. Ko te kāinga o whiro, ko taiwhetuki. Ka rewa ake i konei, āna whakawhiunga ki te ao. Ahakoa te whakapau kaha a whiro, e kore e mate ia a tamanui te rā. Ko tahi te ngaunga atu, kua ngaua ko ia e te rā, kua hoki iho te māramatanga ki te ao. He rahi ngā kōrero a te Māori mo tamanui te rā. He atua, kei aia te kaha, te mārama, te ngoi, me te miharotanga.